Majök Ayɔɔk, Jiëŋ Adöl Kuiim. Anyïr ke wun aɣeec, wuɔ̈ɔ̈r ke cï nyiɛɛi piööc, ka ye leec adhuëëŋ ririic, cï nyanda ye leec në raan ëbën. Anyïr ke Kuɔl Manyaŋ Juk acï raan wɛ̈r weŋ në cin. Ku wɔ nɔŋ yär yär cï dääp, yär muur wïc, rin cï dhuɔl cieŋ nyan ë wun Mathiaŋ Jɔk Ali, cïn piɔ̈u tiɛɛl, piɔ̈u cï ben. Yï ke wun ë Majär Mabiöör, ka cïn ku ba tɛɛr, ka lir piɔ̈u cï piɔ̈u ke tuny ku deŋ wïïr, ayï Kɔliɛɛr, aba guɔ̈p la yum jɔɔr rëër ke yï lau guɔ̈p. Nyïïr kua yen ke ciɛɛŋda leec, cï man Athiɛɛŋ Biaar, tïŋ ke wun ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, tïŋ nhiɛɛr raan ëbɛ̈n. Athiɛɛŋ acï nhom tïŋ kuany, nyan aɣeec Bor ke riny cï tur Athiɛɛŋ yïn cï baai liu, yïn cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r gam, ku ka tik adil, ku anɔŋ yɔm abï jɔk, tïŋ ë pan ë Kolnyaŋ dït, tïŋ wun ë Galka tɔŋ. Adɛ̈ŋ cï bɛ̈ɛ̈r yic ke nɔŋ ciɛɛŋ, nyanda ku cɔk kuur ka nyɔk ciɛɛŋ de Baibul aleec. Yï ke wun ë Majär Mabiöör, ka cïn ku ba tɛɛr, ka lir piɔ̈u cï piɔ̈u ke tuny ku deŋ wïïr, ayï Kɔliɛɛr, aba guɔ̈p la yum jɔɔr rëër ke yï lau guɔ̈p. Anyin ni nyaŋ nyande la wai ke nyi ciɛɛŋ, ku ke tïŋ alian Jazira, tïŋ ca wuriir ëbɛ̈n. Ku nyal Makɔt kuɔn nhiam ë yïn na, tïŋ paandu tïŋ ke biɔŋ ke lual nyïïr ye ciɛɛŋ gal. Ai ka ye ciɛɛŋ cï kɔɔk kaden juk asï. Yï ke wun ë Majär Mabiöör, ka cïn ku ba tɛɛr, ka lir piɔ̈u cï piɔ̈u ke tuny ku deŋ wïïr, ayï Kɔliɛɛr, aba guɔ̈p la yum jɔɔr rëër ke yï lau guɔ̈p. Anyïr ke wun aɣeec, wuɔ̈ɔ̈r ke cï nyiɛɛi piööc, ka ye leec adhuëëŋ ririic, cï nyanda ye leec në raan ëbɛ̈n. Anyïr ke Kuɔl Manyaŋ Juk acï raan wɛ̈r weŋ në cin. Ku wɔ nɔŋ yär yär cï Amen. Në mïth kac ku madï, në ɣän wään tɔ̈ ke ke thïn, ku ka mit puɔ̈u në ye kööl Bɛ̈nydït, në kë cï ɣo röt bɛ tïŋ wodhie ku wo kuɔl. Wal ke man wan cä ke ŋɔ̈ɔ̈th në ɣän wään, ku wo kɔc tɔ̈ tɛ̈n. Ka cï puɔ̈u en lon buk gɔl yï ku thɛɛr ku lon. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Në rin ke Wun ku Jɔŋ Dït Lajik. Amen. Go ahead. Okay. Paan alɛ. Ɛn ke wun baai. Wun kɔc jat ken yïn ëbën. Yïn ke lɔ yum. Bɛ̈n cï bɛ̈n Kenya, karibu Kenya. Welcome to Kenya. Welcome to Nyayo. Yïn ke lɔ yum arëët bɛ̈ndu. Kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë ëbën, we loor, ai kɔc ke Nyayo Estate. Ku në Nyayo Estate, në kɔc juëc tɔ̈ thïn. Në kɔc ka ram wëër. Cï bɛ̈n jai. Cï bɛ̈n jai. Abï jiëc. Në kɔc ka ram wëër, kɔc ke Lake State, arɛ̈ɛ̈r kënë wok tënë. Ku ja Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔc kɔ̈k ke Tuïc arɛ̈ɛ̈r tënë. Acï we loor, në rin ke Wun ku Jɔŋ Dït Lajik. Abraham Deŋ Gäk, ë wälënda, ku wël në kɔc baai tënë cï we loor ya, yïn cï kën kɔ̈k këde lueel alë. Bäk feel at home, kënë, yen ke paan de Monday. Wään tïŋ wo yen kï cï bɛ̈n Kenya cuk nhiaar arëët, ba bɛ̈n ba mïth bäk bɛ̈n tïŋ gup. Ku ëmɛnë, Kia kën ɣet mec. Abraham Deŋ ka ba yiën fursa, we loor baai tënë, ku bäk bɛ̈n, man cï we bɛ̈n, Nhialic kën wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ku cï Nhialic acuk leec, cä bun acï yen lɛɛcda, amada. Acï wei leec mama lɔ̈ŋ cït cä yen wok luɔɔr. Ka cï Ithaya kuër, acï lueel nyinda, ke wei Kɔŋɔr, ku yok Apiöloc, ku yok paan Alɛ̈k, ku yok kɔc ke Nyayo, ku yok paan Gäräŋ Deŋ, ye kɔn rin ke Bɛ̈nydït. Rinki, an cɔl Deŋ Gäk, Deŋ Gäk në Bul. Ku Deŋ Gäk bï ke wan aye tïŋ ke gäm bï aŋic. Ku woi tök, aban cuk piŋ, bɛ̈nda baai tënë. Ke Nhialic aye dhɔ̈l lɛc wek kɔc kuɔ, dhɔ̈l juëc. Wok ba ye köölë, ke lë buk leec Nhialic, because mïth cï ke maat, ke ye Gäräŋ Deŋ ye köölë ku man Deŋ ye köölë ajuɛɛr de Nhialic. Yen bï wo jɔ nɛn kööl cï wo mat. Ka ya lueel na lɛc cä lë buk wo Nhialic leec rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ke wo kuɛɛt ke wääc, ku jɔk lɔ mat abuk ya kan de kanitha, yen acï wo kënë yök ye köölë. Amɛnë, në ye nɔm, wën, title dɛn ë të ye gäk thïn, ke mɛ̈ɛ̈t cï Nhialic kɔc ke määt kanitha de. Yen acï wo röt cɔɔl ye köölë. Cït të cï Gäräŋ Deŋ cïn piɔ̈u miɛt thïn, cï guiëër wook, tiiŋde ka yök kanitha yic. Ayök tiiŋde kanitha yic, baba de cïn Abraham, ke cï muk from Sunday to youth, agut tɛ̈n cï bɛ̈n jɔn aman ba ye köölë. Arac cï bɛ̈n, ku cï piɛŋ wei, ku cï wo cɔɔn ye köölë, ke man ke ye Nhialic yen ka lui wook, ke wo jɔn a ruɛi bï tɔ̈u thïn ëlë, cï man aŋicku man Deŋ ayökku ke nɔŋ ruɛi ke, yökku ke thïn, ayök kanitha ke nɔŋ kɔc ke dhiëth en. So kënë ka yen piath, buk Nhialic leec, abɛ̈ndun, acï wo Nhialic leec arëët, wo baai tënë, ë cï kɔc kɔ̈k ë cï ke bɛ̈n, kɔc juëc kɔ̈k acän bï we bɛ̈n receive, ku atɔ̈u yïth man ye köölë, kɔc ke Nyayo, acä ke leec ëbɛ̈ndun, nuɔɔr cï we kaman, kuɔn cï we ke loor, acän we leec, we kɔc ke Nyayo rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ɛn raan bï tënë, yan ka thiak man Gäräŋ. Dun ë Biɛr Kualany yan ka thiak ken, ke ë raan thiin, ka pan ara ken ë tiŋdin, ke diëët ken, ken ë ŋäk ë tik kuaar, kɔɔr kuanden yic. Ke wo yöt arëët, arɔt ke wo mïth arëët, cie yɔ̈r kɔc ke wek kɛc, ë yɔ̈r kɔc ke cak. Wo ke cak, cak kɔc ke ka, ayeku tïŋ aliɔp kuɔn, acï cï wo. Ayen ke, acï miɛt an piɔ̈u, ba tɔ̈u ye köölë, ë kënë mɛnhde yic. Ë wën ë wäl yen ë Deŋ, ku wo jɔ bɛ̈n nɛŋ ruääi, dan yen jɔ wo bɛ̈n, mamadi ku man Deŋ, aa mïth ke raan tök. Ë wënda waak, ku yɛn wënda ɣɔ̈u, ë kony paan aɣɔ̈u, ënɔŋ raan Deŋ yiic. Aa kɔc ke Gieu, kɔc ke Deŋ de Gieu. Ayen apiɛth ba tɔ̈u në yeköölë këde yic, bun Ithai Kuer, yen atɔ̈ baai tënë jik, yen ke raan yen tit baai tënë, ka kɔn ku kërë wakau. Malec cï baai cï wo dak, ku ka cïn lui ku yen ŋa ye wen a piny lei. So an cï bï lɔ tueŋ arëët, ë luɔɔr, ku ke nyuɔɔth, taban, wo ka yeku wei raan tök, lakin aye raan dɛ̈r piŋ wok tëtui, ke ka cɔn wo ke wo ku kuan gɛ̈ɛ̈k cï ke gäk. Ku kuanda ke raan ë cɔl Jäŋ Gɔ̈r bei ke ŋa nɔŋ diäär, ku ŋa nɔŋ wätke. Amanë kuër ke yuöör, 24 woi, ku Gäräŋ agɔ̈th, ku Biöör atɔ̈ wei yic tënë, ku Kuɔl atɔ̈ man abï kɛ̈ɛ̈t raan nɛŋ raan bï tɔ̈ wën ë wei yic tënë, ku Jɔn Acalai, wo kɔc ka Jäŋ de Aguer, Jäŋ Gɔ̈r be ke Jäŋ de Aguer de, Aguer ka ke yen cï thiɔ̈k Panyagoor en ke kuata. Ku Jäŋ ë Jɔn a raan ë dhiëth wo ke yen cï rac cä nɛŋ diäär, ke ka ye raan dɛ̈ ril lɔ piŋ ke cï kɔc juëc. Ë kuat ë ŋuan, Gäräŋ ë wën ë wään mäth ë kuat ë ŋuan. Wo kɔc ke diäk, ku bɔ̈ Gäräŋ, ku bɔ̈ wëndï, yen ë ke kuanda kënë. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Thank you, Abraham. Yïn cuk leec arëët, yen gak. Ke we kɔc ke Nyayo, yïn abuna, kɔc ke Nyayo tɔ̈ tënë kɔc bï kanitha. Ak bɔ̈ tën. Nɛŋ cä bun, I think, congregation tɔ̈ tën, ku nɔŋ bun ke ŋuan thïn, ke kɔc ke Nyayo. Ya kɔc juëc le rit a juëc tɔ̈ tën. Wën cï ke piŋ, ke man Deŋ atɔ̈ baai tën, ke lɔ̈ŋ kënë keek tën ke kɔc Embakasi. Gokï bɛ̈n, luel ku ba bun buk luɔɔr, raan piööc en, buk luɔɔr baai tën. Ke we kɔc ke Nyayo, ayakë tïŋ guiëër cï baai guiëër jëlë. Ke raan piööc en mɛɛth yic rɔt bɛ̈n nhial ya, yen ë kï cï jɔ bɛ̈n ëköölë. Raan aye dhiëëth, wun ë dhiëëth yïn, ku raan piööc yïn, aye woi. Raan baba duɔl bï dhiëëth, ku raan yï lɔ piööc en ke yï cal. Yes. So, raan ë cal man Deŋ akï ke cï bɛ̈n tënë ëköölë. So, yïn cuk loor rët, kɔc bɛ̈n kënë yïn, ku Nhialic cuk leec arëët, ca ye köölë ca yööt tënë. Ku bï lɔ tueŋ anhiaar bï nɛŋ tiŋ dït töŋ ë Kɔŋɔr tɔ̈u tënë, bï wɛ̈t töŋ alɛɛc, bï ŋot ke le abuna. Abuna yeku leec arëët, yen ka wën ca lɛ̈k wek, yen ke raan cï wo piɔ̈ɔ̈c, cï raan man Deŋ acï tääu nɔm ë kanitha, bï a raan ë kanitha. Ku yen ke yen piath arëët, buku mïthkuɔ buk aa lɛɛr kanitha. Wään man Deŋ acï bɛ̈n tïŋ ë piɔ̈u, da ye kuatic. Okay, dak cak bɛ la ruäi lë ka mec, abuna, but acï kanitha acï ke rek arëët. Go le nɛn ë thou mic ë Sunday lɛu diɛɛr, ka bun tɔ̈ luaak kɛn yen cï kën. So kënë yen piath, ku tök a lueel, diäär dït ke Kɔŋɔr tɔ̈ tënë, raan töŋ ke ca yiën wek. Amen. Ke ca ke bɛ lɛc kɔc dït ke ka ke Nhialic. An cï piɔ̈u lɔ yum arëët në ye köölë. Në kë cï tiiŋ de Wëndït looi, acan piɔ̈u miɛt. Tiiŋ ë Wëndït. Tiiŋ de Wëndït. Ku Wëndït. Kɔc kaman loor, aya kɔc cï Nhialic ke gam. Ku luɛl ɛn ë wɛ̈ɛ̈r, ke wɔ ye kɔc wääc cï bɛ̈n, cï paan, wo cï ka cï bɛ̈n kanitha man. Abunda, kɔc cal kënë yen, acuk ke lɔ̈ɔ̈r rin ke Nhialic. Wo cï lɔ birthday kɔn paan ë Matiɔm Däu. Ku ku la yök, goku cï marit ke na thiëëk. Na wään, jɔ thiëëk jam, ku lueel wek, kɔc Nyayo. Anaŋ abun yen bï bɛ̈n, akɔɔr bä ke bɛ̈n luɔi welcome. Yen acï wo bɛ̈n ye kööl. Wo ke tɔ̈ lɔ̈ŋic, lɔ̈ŋ de yom Sabbath. Wo ke jɔt lɔ̈ŋic, wo ke baai ëtɛ̈ɛ̈n. Wo cï piɔ̈ɔ̈th ayum, cän ke Nhialic kac mat, ee kë cï kënë. Wo ke man wo thok ke jur wadhie, ke raan jam ënënë, an cɔl Aciɛn Amin Col, an Bor, an Jur Koc. Ku të cïn ya thiaak piny, an cï thiaak ë paan cï kueen ëbɛ̈n. An tiiŋ Kɔŋɔr, paan dhil cɔl Apiöl, paan Ajäŋ. Na la Ajäŋ path, ke wo ka Biöör wën cï Abraham lueel, wo ka Biöör. Acïn mony tɔ̈ thïn, wo ka Biöör, ke wo ye diäär, wo ye wɛ̈ɛ̈t ka Ajäŋ, nɔŋ cïn ke kueen. Yen ka ye na nɔŋ tiiŋ dït ë Kɔŋɔr, ke tiiŋ dït ë paan Biöör ka bï rot jɔt. Acïn kë dït buk lueel ë miɛt piɔ̈u ke lɛc. Yen ka kɔɔr buk bɛ̈n luɔi abun. Wo cä abunda, acuk luɔi welcome. Wo cï tiiŋ Gäräŋ Deŋ, acuk leec, acuk wo yiën abunda. Kɔc cath kenë wook tënë, kɔc ke ɣööc Yithriɛl. Ajuëc atɔ̈ na bun aa dhetem. Aa dhetem atɔ̈. Ke ka bï jam në, wek kuandan cï bɛ̈n, wek cä piŋ ɣɛn nyandun. Acie, aya tui man nɔm, ë kënë jɔ guɔ tïŋ rɛc. Kɔc kuɔ. Në cï piŋ kënë këde cien cï röt ku jɔl buk le cɔɔl, ke la yen ka jɛ yen Deŋ Gät. Welcome. Thank you. Cuk leec. Thank you. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yïn cuk leec, mama. Yïn cï bɛ ya Bor, yïn cï jɔ yɛn kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈dï, wo bɛ guɛl Bor. Abun, wo bï kɔc ke rɛ̈ɛ̈r wok tënë, aban ke raan tök ka ba yiɛ̈n purtha ke yic. Yen ka wun cï lueel. And by the way, wo tɔ̈ Dukuny, Bishop Joseph Maker Atol kën wok tënë, yen ka wun ye lɔ̈ŋ thok, atɔ̈ Nyayo tënë, pande tɔ̈ ë jiëran tënë. So, akek piɛth arëët, yïn ŋic Joseph. Ëmɛn ke we mär ciëën ka räm wëër, bun aliu thïn, ɛn akɔɔr raan tök, nyandun, ɛn kï cï du raan piööc en cï bɛ̈n, ka jakë tïŋ ëkööl ke abun, akaar bï raan töŋdun, në wɛ̈t lueel, we mär ciëën, yak mär ka thiëŋ ya. Ɣok acï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Kursi cï yïn. Ŋö mat de jëk dɛn? War kɔn aye juëc. Na kɔc bɛ̈n kɔc mi mat de cɔl Priscilla Col Kɔ̈k. Man cï pɔ̈ɔ̈c ë kanitha yic, ke ya man lajik. Tënë kë cï ye pɔ̈ɔ̈c ë kanitha yic, ye köölë, kë cït kän ë de këc tak. Bï raan cie pɔ̈ɔ̈c, bï welcome, bï kɔc cieŋ ke ye ku bï cien nyuc thïn, bï bɛ̈n tïŋ. Kënë, acan leec arëët abun, acan mïth aa yeke bɛ̈ny nhial. Man nɔŋ puɔ̈u ku ca bɛ̈ny nhial, yïn abɔ̈ ba bɛ̈n luɛɛt piny, acan ee yïn ë bɛ̈i ye nhial. Na ye manh rac wɛ̈ɛ̈r, ku cï pöcdu cï dak yic, ke dï këc, yï dï këc bɛ̈n akäl ba tëden cieŋ, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ke ye ba ke bɛ̈n tïŋ. So pöcdu acï tiam. Ë nɔŋ akäl, mïth acï aman path, acï wo kut nhïïm, acï yï raan yï cie we pɔ̈ɔ̈c, ku yï wo kɔc ë ye tïŋ ë ciɛɛŋde ë Nyayo tɛ̈n, acï wo kut nhïïm në ye köölë. Pa pöcdu ë këpath arëët. Yen ya aca leec, alɛɛc kaman raan ë ye leec, acan kë cï tak ë këpath arëët ë Nhialic nɔm, aya tïŋ ke kë can puɔ̈u la yum arëët agut cï kɔc kɔ̈k abï puɔ̈u dhil miɛt. Acan londen en cï luɔi, cïn yï tak, yïn raan yï bɛ̈i ye nhial, ku jɔ jam an, baba diɛ bï pandiɛ bï bɛ̈n tïŋ, ke bï kaman ë kek cï bɛ̈n, ë këpath arëët ë jënë kënë. So wek, yïn cuk luɔi welcome baai tɛ̈n, ke bï kɔckun ë kek cath ke yï bɛ̈n, yïn cuk luɔi welcome arëët. Can ɣok aa rɛ̈ɛ̈r Nyayo tɛ̈n, ke wo pan tik, ɣok acie naŋ Nuɛɛr, ɣok acie naŋ Bor, ɣok acïn Rek, ɣok acïn kunu. Këda aye ku mat, ku cieŋ cït kënë aye ɣok göör acan bï wek kɔc kɔ̈k kaman nɔŋ gup wɛ̈t Nhialic, bak aa lɔ̈ŋ acan bï ciɛɛŋdan ë Nyayo tɛ̈n bï rëër, ke ye cieŋ ala wën, agut bï mïth bïk bɛ la thïn nhiäk. Acie cieŋ laaric, ya. Acie cieŋ wën laaric, ye cieŋ path, can ɣok aa nhiaar röt, ɣok kɔc tɔ̈ Nyayo tɛ̈n, ɣok aa nhiaar röt arëët. Ba wa muth ba piɛŋ këdɔ̈, ke ɣok aa ruɔ̈ɔ̈u panë, ɣok aa but panë. Kënë agörku acan bak aa them arëët, bak aa lɔ̈ŋ ɣok, bï ciɛɛŋdan bï tɔ̈ thïn, bï cï puɔ̈k. Ku ë ciɛɛŋ ë gɔl Bishop Maker, can Bishop Maker akëc wo tek yiic. Acï wo lööm ke wo ye kɔcke, ɣok aa kɔc ye rul, ɣok aa nɔŋ yic buɔɔr, acï wo bɛ̈ɛ̈i nhial wɛ̈ɛ̈r. Juth aa kɔc kɔ̈k atɔ̈ Kangwari, ku wo ɣok aa tɔ̈ tɛ̈n, ɣok aa nɔŋ Mary Malaŋ, ku Mary Kuany, ku ɣɛn, ku zaman 2020, ënë cïn wo bɛ̈ɛ̈i nhial. Ku acï kɔc kɔ̈k acï be bɛ̈ɛ̈i nhial wɛ̈ɛ̈r, mamadan thiɔ̈k, apuɔc be bɛ̈ɛ̈i nhial 2021 tɛ̈n. Ënë cïn ë be bɛ̈ɛ̈i nhial thïn. Pa Bishop Maker acï luui arëëtic. Ke kënë yen ë looi ka ye cieŋ cï tïŋ. Ku acie, I think acie röör kek nɔŋ ciɛɛŋ. Aye wok ɣok aa nɔŋ ciɛɛŋ. Yes. Aye wok ɣok aa nɔŋ ciɛɛŋ. Alana cï yit arëëtic. Kɔckë ë mass bï ke looi këlä. Të liu wën Bishop lɔ̈ɔ̈m, ke ka cït käk acï lɔ bï röt luɔi. Ku na tɔ̈ Bishop lɔ̈ɔ̈m, ke yen acï kë cït kënë yen acï rɔt looi. Ke kënë acï wo mat yic, acï wo mat yic arëët yic, bï wok aa pan tik rɛ̈ɛ̈r Nyayo tɛ̈n. Pa yïn cuk loor arëët yic ke kaman cï bɛ̈n ke yï. Ba ye pandu, ku ba ye pan nyandu, ku ba ye bɛ̈n. Ee këdu en baai tɛ̈n. Yïn cï lë ba guɔ ber riɔ̈ɔ̈c, acan man ca bɛ̈ɛ̈i nhial acï a man path, man cï thak acï a man path. Ka bï kɔc tɛ̈n de rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ɛn an cï nhom määr ke thiin koor, kan abun, këcku nyuɔ̈th we, abunda, a wo kɔc cï bɛ̈n nhial a wo acï nyuɔ̈th, kën yen ë raan dït thɛɛr, ë bɛ̈i nhial thɛɛr, ke bï Bishop ya riɛlde. Pa yen ë raan dït thɛɛr, archdeacon, ka cï riɔp Nyayo tɛ̈n anɔŋ, ka kɔ̈k ë buɔth cök tɛ̈n ë kɔc ka la ɣer. Corona cï mɛckëla cï bɛ bɛ̈ɛ̈i kaman mɛn. Na cï mɛckëla bɛ̈ɛ̈i, ke yen a lɔ ke rɛ̈ɛ̈r ke wo tɛ̈n, abï cieŋ ke wo tɛ̈n, yen mɛn cuk tɔ̈ kanitha dan yic, ariëuku ë raan ŋuɛ̈ɛ̈nda. Anɔŋ kë ye looi ye kërilic, wala nɔŋ kë cuk kuɔ̈c looi, ka bï ya lɛ̈k wo. Yen ë jɔ tɔ̈ tɛ̈n, abï rin ka abï dhil luɛɛl alë bak bun aben jat tɔ̈ thïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Wacë Bɛ̈nydït leec, wacë röt leec wedhia, wɔ kony ɣööt kuan ë wok kan yen thïn, ku ke wɔ guɛ̈ɛ̈r ëtök, paan Awun ë paan Gäräŋ Deŋ, kën Athiɛɛŋ Biar Rɛɛŋ. So Bɛ̈nydït acuk leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amen. Kënë rou, an ë cɔl Jacob Kuur Kurarou, Arɔn Mac, an ë mɛnh de Yecu Kërtho gam. Amen. Ku ɣɛn të jɔl a dhiëëth thïn, an ë dhiëëth paan ë cɔl Ater, Amakuac yic. An ë të dhiëëth a thïn. Yen kɔc juëc akuc ɛn, kɔc juëc anyuc ɛn, yïn Abraham. So, yïn ca lec arëët ca yï bɛ ŋɛ̈n ëköölë, ku jɔl a wänmääth Kuer, ku mama Wai Wai, ye jɔ caal ya. Wai Wai diɛ. An mony nyan pan Biöör. Ŋa yen lueel Wai Wai. Ya. Amen. So, aman yen, an mony nyan Deŋ Agun Madun, Deŋ Biöör Kɔc. An ka mony Akol Deŋ Agun Madun. So, aman yen, lɔŋ diɛ kënë. Yen man thiɔ̈k wɔ juëc, wɔ ye 15. Kɔc wën tɔ̈ wën Abraham, wën abun, wɔ ye 15. Ku abun akuc kɔc kɔ̈k guɔ ya, bï kɔc kɔ̈k jäl ŋɛ̈n mɛn. Tɛ̈dë, na cï köl acäŋ në, tɛ̈dë de cï lueel abun. Të dhil tɔ̈ ke kɔ̈k ke yiic, abun acïn köl a, man ë guɔ nyiin në wën thɛɛr. Abun kë cïn köl a, yen tɛ̈dë yen abun. So, aman Abraham, yen ke kënë, yïn raan kuc en. Man thiɔ̈k, wa cath wan wël ënë da. Agut cï Abraham, ë wël ënë da. Acie wänmäthda. Ë wël ënë da, dhiëthic. Wa cath wan wël ënë da. Yen man ye wɔ 15, wɔ ka liu wɔ ka juëc. So, raan ë ba cɔl luel rin, 1 minute, ku ka bï wël ënë da, bï jäl bɛ̈n ala cien akër, yen ka bï bɛ̈n wänmäth. An ë cɔl Majök, Majök Majök, an ë Majök. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amen. An ë cɔl Ŋɔŋ Agun Anyath. Rin ke Wun. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. An ë cɔl Madiaŋ Tɔ̈, an mɛnh. Amen. An ke Jɔk Jɔma. Amen, amen. Amen. An ë cɔl Ajaŋ Mac, an raan Atek. Amen. Yen wɔ cath ya de wän diäär. Diäär ka naŋ ë kuɔn. Anaŋ ë märcä, wek märkuɔ wadhie, ku anaŋ ë nyïïr kɔckuɔ. Ku jɔl a diäär wën ë märkuɔ. Atɔ̈ thïn. So kek abï rinken lueel, ke dhil, aba gɔl. Amen. pan Kuɔl. Amen. An cɔl Nyarweŋ Garaŋ Lek, an ya thïn. Rin Bɛ̈nydït. Amen. An cɔl Nasare, an ya thïn, an ya thïn. Athiäŋ yïn ka bï jäl bɛ̈n. Amen. Kë cïn abun tuɔ̈c, ke bï piɛth. An wään tɔ̈u wɔ baai, tɔ̈u kanitha. Tɔ̈u ke kuc kë piɛth ye looi, kë piɛth ye looi, man acï jäl thïn. Wɔ kɔc ke dït. Ɣɛn ë kɔc kan ë na nyɔn ku lɔ lɔ ku dum dɔla man nɔn. Kän ë tïŋ. Yen wal cï ka looi rɔt. Nɔŋ man ba yïn jam ku le, ɣɛn cöŋ cuɛi, ye ku ɣɛn wöör ɣɛn nyan guɔ̈r kööl. Apiɛth. Wei nyïïr kuɔ. Go ya nyan bï kuɔ cen, ke nyan kɔŋ, ke nyan kɔŋ. Ŋe cɔk ke cöŋ dït. Nyan lɔŋdɛn jɔt koc. Yen kënë ke piɛth, ku wïc bï wek thïn. Ka wun ke bï wɔ. Wek nyanden wa, wa ŋiɛc piɔ̈u cï ŋadï. Wa ŋic kai. Yen ke cɔl. Kënë kë piɛth acïn kë dït na de bï lueel. Kënë yen ke wɛ̈ɛ̈r ë rin wa ku jɔŋ de. Amen. Very good. Kɔc kan ŋa nɔŋ ku luala. Ë ku luala ku ku luala. Okay. Ku bï man ŋa. Kana. Yen apiɛth. Yen man thiɔ̈kë, abun acath kën dukunyde. Ku ke raan lueel në ciɛl acï, ku ka tɔ̈ röl piny. So, yïn man akon Abraham, yïn bï dhiac yïn jɔt rɔt, ku ba yïn nyuɔ̈th kɔc. Amen. Nya naŋ, ya nyan, ciɛɛr. Man ë tök, anaŋ ciɛɛr de. Tɔ̈ në ya de. Ku ka cï ŋa tïc. Ya. So, aman yen wɔ cï röt leec, wɔ tïc nhiäk. Man thiɔ̈kë, an jam lɛ yïn bɛ̈ny Kuer, cï piɛth ba kɔc kerou, kɔc ke diäk, bï ya lɛc gam. Okay, good. So, mane, shukran. An ke Majök, Majök Majak. Na bä lɔ jam ni, an cï bï gau. Kɔc bä kan leec wut kɔn ŋɔl bä kan leec bän. Na bɛr bɛ lɔ thïn, ka kɔc tɔ̈ nyai wɛ̈ɛ̈th tëdënë, ke ka bä kan leec. An ke ka kɔc Junub ëbɛ̈n. Ku ka rɔt piŋ, na nɔŋ këden looi kë raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n en. Kënë aban wek kan dhuɔl lɛc. Man ëmɔ̈k thïn en ke tiɛŋ kënë. Ku ban lɔ thïn. Kë kamandɛn ka wɔ bɔ̈ en. Yen kɔ̈k man aba kan tïŋ. Tiɛŋ kɔ̈k. Tiɛŋ kɔ̈k. Yen ë ca dhuɔl lɛc. Kɛn ë dhuɔl lɛc ëkë. Dhaman tɔ̈ yen luaak kën abum ë koor. Ku ë run na tɔ̈ wën raan cï bɛ̈n nhial, ku lɔ jäl nhial ë yï thiaak, ke yïn man nɔm yen. Ana yök ke miäk, ka cuɔ̈i yï cin, ku cï yï wël bɛ cɔl bɛ bɛ̈n tëdun ë rëër yïn. Ku gɔl yen ë bɛ̈n nhial, ë bä ke piɛth bä looi, cï man cïn kɔc kun yï kuan ë köölë. Kënë aca rin ke acal dhuɔl lɛc, ba cal wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aca dhuɔl lɛc. Raan dɛ ba leec ë monyde, dɛ ba leec yadë. Yan ë runë, aca thiik, ku ŋeec tik lueel ka nɔŋ raan ë bï ya nhial ɣɔn, aba bɛ̈i, an bï kɔ̈k kɔ̈k bä ku nïm bä bɛ bï nyuɔ̈th kɔc, ka lueel raan kënë acï rɔt bï lëu. Kënë aba monyde aba kan dhuɔl lɛc. Na ba lɔ thïn, ya ba mar, ë mamade. Yen ka ba dhuɔl lɛc. Yan kë ɣɔn ye Abraham ye piɔ̈u yen, aye piɔ̈u yen ku lɔku ber ba ye tɔŋ man. Yen ka cie bɛ̈i nhial. Kënë ban man de yen tɔ̈. Raan dɔ bɛ lec, ë raan ye cɔk ke mony ɣɔn, yen ka ba bɛ dhuɔl lɛc. Raan yen ke mony de yɔ̈k thiak nyan anɔŋ piɔ̈u. Pan Jonglei. Na nɔŋ kë piɛth, na nɔŋ kë piɛth cï a looi, ke raan aba dhuɔl lɛc. Ka ka atɔ̈ thïn. Pan cïn ë thiaak thïn, ë pan bɛ̈n. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ka dït. Pandɛn Bor ëbɛ̈n yen ke wundït. Ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ca dhuɔl lɛc wɛ̈t ë ba tɔ̈u kek thïn. Man ɣɛn bï kɔc thïn, an cï bï lɔ. An bï kɔc tɛ̈n, an cï bï bɛ lɔ tueŋ arëët, dhaman alɔ. Wek cak lec wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ wek thïn. Shukran, Majonda, yïn ca lec arëët. Yen yïn cu lec, wël piɛth cak bɛ lueel. Alɛc ka, yen ka alɛc, yen ca lɛc yïn ŋën kuen ŋa bï wa jam thïn wadhiɛ. Raan bï bɛ̈n man thiɔ̈k, kɔn nhiäk, wɔ naŋ yic Dɛ̈ɛ̈r, wɔ naŋ yic Adumot. Wɔ mïth ke Makuac wadhiɛ. Ë pandan Makuac. So, wɔ ye cath ëtök. Ë muɔny kɔc ë Galiu, yen wën wan muɔ̈th. Ë cu lɛ̈k nhiäk ku ka kën naŋ ka piɛth luɛl wën wan. So, yen yïn Jɔŋ, yïn ka bï bɛ̈n, ba wɛ̈t thïn alɛc bï gam 1 minute. An ka cɔl Jɔŋ, an man Adum, man Adum. Yïn wɔ kɔn, ku cak lec, ku cak muɔ̈th arëët. Ana dït wën akët ë piny de ku piny ja. Ku cɔɔl yen ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku cie Kenya man, wën duɔ̈n tï ma ku cɔɔl. Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Këdiɛ̈ number 2. Man cï wɔ bɛ̈n kërabun. Wɔ lueel röt cï ka cïn nyan thiaak. Kë cie pïïr. Aye kë pïïr cie kë cïn nyan. Aca raan ba piëc ago lëu dï ku cï ka cï ni cal pan. But aca looi kë thiek cï mani. Winydun cï thiaak, ku ja wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïk lueel ka ya lɛc, yïk lueel Kɔŋɔ̈ɔ̈r mani dït. Acie dït lueth, ë dït ciɛɛŋ. Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï looi mani, acïn raan ye looi, na ë nhiɛɛc atöŋ raan kɔɔr raan tök. Ke jɔ liec ka le kɔɔr ku raan. Ka cie wɔ man wɔ cie jɔ liec, wɔ cï ke la mar thïn. Ku le ke yï thiɔ̈k Kɔŋɔ̈ɔ̈r thïn. Ku na ye wën cï la kɔɔr, kɔɔr wën duɔ̈l la luɛɛl. Wɔ cie kɔɔr duɔ̈l la luɛɛl, ku wɔ cï la. Raan kën cɔɔl bä bɛ̈n piɔ̈u de yic. But na ye kë cï rɔt looi la lɔŋ wɛ̈t Nhialic, ku cuk bɛ̈n ëtënë. Ke këdɛn tɔ̈ lɔŋ ka ciɛth wɔ thïn, ku acïn raan dɛ̈ lɔ wɛ̈r de pei la bɛ̈i. Na ye jam, na la riɛth, na lɔ riɛth. Tɔ̈. Amen. Wany bï bɛ leec kɔc ke nyaai rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Alɛɛc ë lueel të wën ku ke raan lɛɛc amir wɔ piɔ̈ɔ̈th. Manë kënë alɛɛc wën ke wek kɔɔr rɛ̈ɛ̈r ënë. Ku cä la bï kɔ̈k kɔ̈k aa looi can wɔ bɔ̈ piny ë mɛn, ku ka dhiɛŋ ciëër kënë nyaai wok ke looi ëtï. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Uncle, yïn cu leec arëët ë cu bɛ yök wan, yïn cu yök wan yïn läŋ luaak. Manë yïn cu bɛ nhiaar, cu bɛ piny bɛ rɔ̈m wan yïn ënë. Në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ënë yan ë cï jam ku luɛɛl, an cï lɔ ca lɛc ë Kakun. Kuën ke raan ë ku lueel wan Jɔŋ ɣɔn. Na ye ke ca lɛc piɛth dï tɔ̈u ke dhëŋ, ka pï ku ye ku lueel ku yïn ke jɔ wä liec yïn ke ka kanitha duɔ̈ɔ̈r piŋ. Cath wën abun. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Na ya lɛc cï man ke wɔ bɔ̈ ku ber rɔ̈m wan week, ku buk röt leec. Ku bï le raan cït Luala. Bï leec cï man yen ë leec ku ka nɔŋ të dhiëth ë thïn cï man ë cï uncle lueel. Raan ë cɔl Luala, ë rɔt cɔl Abraham Lual. Ku na lɔ yök yak la mat kën luɛl kɔ̈k ke Bor jö, acuk cɔl wuya. Ayuk cɔl Abraham Luala, cï man ë Luala ne cï rɔt cɔl ë wën ë man ë kënë. Luala, ë kë piɛth acï looi, can cï raan cï rɔt thiëëk. Ëna lɔɔr ku yök Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke tɔ̈ ke yïn jël an ke yïn dal të rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ku man ë yïn athiëŋ nyan kɛ yan jam luɛl, kë jɔ lɔɔi yen ke baai kënë. Ku lɔɔr wɔ ke yïn la kɔk wɛl ku daai ŋɔt ë thur Ajäŋ duɔ̈t. Go raan thii dɛn ë go nhiɔl tu. Go mony dït jäl thii ku lueel, "Ŋu cïn nhiɔl atu, wɛl ënë raan ë cɔl Majök Majak." Go lëk akën kan ŋïn, an kïn kan bɛ̈n tëdiɛ̈, ŋɔt ë baai dït. Cak a ŋɔt ë an cie bɛ̈n thïn. Jale. Ëna jäl thur Ajäŋ duɔ̈t bɛ ŋïn ken kɛn ɣɔn ate bɛ̈ny. Amen. Go mony dït jäl, waŋ abuɔk, lueel ka tëde. Në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man ke wei pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yuk lueel ku lueel ku yen ciɛɛŋ abï ya wei Kɔŋɔ̈ɔ̈r në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek cuk leec ku cï la kɔɔr rɛ̈ɛ̈r kënë wek ke kɔɔr wɛ̈ɛ̈r lɔŋdɛn tï, wɔ ka pan Junub në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yïn cuk leec arëët Mabiöör Diaŋ Ajak, ku jɔl a wɔ röth thiic jam wedhie. Yen wɔ cï tɔ̈. Ë tɔ̈. Ai mar kuan nhiɛɛr ke. Ke na yïn ke raan tök. Ka, you know, diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n aye lueel. Muɔi, aye muɔi kan ket lɔ. Ala wac pen ke yï jam ya. Awo yïn wa raan tök. Ëmën yen, wo mar ken, ke meth, wo bä ke ŋadë. Wo bä ke ye raan tök. Anyar guɔ lueel raan tök adït kënë wɔk. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ai wɔk, bä gam wä raan de. Athiɛɛi Nhialic. Amen. Yen wɔ cï röt leec, wɔ ye paan Bor ëbɛ̈n, ku cuk bɛ̈n paan jɔl kɔn. Wek baai kë cɔl ciɛɛŋ. Anɔŋ dhaman cɛn ke nïm ku ruɔt cï kë. Ke nɔŋ mɛnh thiin kë, ke mɛnh kɔŋ wɔ cï bï bɛ̈n. Ke wɔ ye kɔc ku la ka laar ku bä. Acuk bï la ruɔ̈k kɔ̈u, ku kuac. Ku luel ku wɔ kɔc jiɛɛm paan. Kuac acie röt ŋic cï man nyan paanden ë jɔl jɔl. Ë dac thiak ku kuac kën dhuk, cï man cï wek dɔm wek kɔc ŋɔ̈ɔ̈r. Ë rëër paande ë bɔ̈ kuc. Ë ya bï la kë jɔl jiɛɛm kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, wala tïŋ piɛth kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ë kɔc. But acï Nhialic acï looi. Ë ya kaar bɛ̈n acie bɛ lɔ. Aye baŋ Nhialic ë man. Ke ka yuku looi baŋ Nhialic cï bɛ̈n. Ke wɔ bï dhil mat. Na mɛ̈rku, ke dɛ̈k rɔ̈m abï dhiɛc ke yï rɔt. Amen. Ke wɔ bï dhil muk, wɔ bï dhil kaar kën kɔn. Amen. En ke cɔl ya na. Rin cä ke cak lueel nhial. Ke guɔ thiëëk, ë mɛnh nyandï, man ë cï lueel, ë mɛnh paan Athɔ̈ɔ̈c, ë nyan. Ku ke mɛnh paan Makuac ë ke. Alë ba lueel acïn athiëëŋ. Alë ba lɛ̈k yïn ë kuc ku röt, wäär wɔ yï ba yök. Ku an ke man, an ke man luaak. Alë ba lɛ̈k yïn ya dä ë kööl de nhiam, ku jɔl a bɛ wac piny ya raan duɔ̈ɔ̈m baai. Ba wut a piɛth cï bɛ tïŋ bä baai. Ka ye luel atit. Kën ke ya baai, luaar a dït. Akën piööc ë Bible, but piööc dhaman anyic ku tënë piööc ke wut ke nyith. Acï meth rëër ke yic, ku dɔk apiɛth, ku rɛ̈ɛ̈r wei en apiɛth, ka la, ala kë piɛth ale yic. Ke ka yï luel ke ɛn. So piööcde, yen athiɛŋ la piööc aya luel aluaar, an ke piööc en. Wä lar ɛn Bor, ke ca la lor ya kan, kan raanden an piööc en. Ake kamera, panda dhiɛc ke thïn rade. Ënë ca dɔm, ake jal ke thiëëk thok. Jal ke thiëëk thok, ë man ë kënë kënë. So, yïn athiɛŋ mɛnhdiɛ̈. Paandu, ë paan piɛth arëët. Ku cïn wɔ lɔɔr kënë. Ku abun tɔ̈ thïn cakë piny ke dhïc. Acï tɔ̈ ë ɣön dïït cieŋ thok. So, aya, ayuku ŋën ë paan cï mat. Ë paan Bor ëbɛ̈n kënë. Ku paan Bor akɔɔr ba cieŋ apiɛth. Na ye miäk köl, ke kɔc aa bɛ dhuk lɔŋ wäär. Kɔc ŋɔ̈r abï dhuk lɔŋ wäär ye ɣɛn kï. Ke ka bï dɛ piɛth ë bɛ la bɛ̈n. Ku dun ca yäŋ yïnɔm. Na ye miäk kööldä, ke ka bï monydu abï mɛ̈thde yök lol bä lɔ ku taŋ raan cä la burɛɛu. Abu la yök nyan cï piööc, ale nyandiɛ̈ yök, ke nyandiɛ̈ abï bɛ bɛ̈n paan. Amen. An kɔɔr paan ë dhël ril cï tök. Cak a wëndiɛ̈ ku nɛ̈k nyan piɛth cï ŋa de miäk, we wëndiɛ̈. Wënde ke. Abï dhiɛc ke ya wun cie lual, cɔl lual ya. So we paan ke ya ke piŋ ka nɔŋ paan la thöny yic, ku ka nɔŋ paan cɛn kuur jiël thïn. Ee tënë ke ciɛɛn rɔt thïn, Gäräŋ Anyin jam dït ë wën paandï. So aya lueel acak a wëndu miäu, ku man cï nyï piööc ë raanë, ë cɔl lual ku wëndu abï dhil bɛ̈n ke ya bɛ̈n. So yïn ca lueel. dït ë Kuɔl Ajaŋ, ë ca thul dɔŋ ala piŋ baai thare. Wun ë biu dɔ ya le. Thar wɔ. Na nya dït aliu cieŋ. Thar wɔ na ne thɔn piny na ne tui. Wun na nya dït anɔŋ ayɔŋ. Wun ë gɔr be, wun Ajaŋ aguëth. Dɔm acïn ku dual acä miɛt piɔ̈u, rin ke Biöör Ajaŋ, ë. Dɔm acïn ku dual acä miɛt piɔ̈u, rin ke Biöör Ajaŋ, ë. Aye cɔl wut, ë. Aye cɔl wut alɛm dït, aye cɔl. Aye cɔl wut alɛm dït, aye cɔl. Aye cɔl wut alɛm dït, aye cɔl. We naŋ ë muɔ̈th, ku muɔ̈th en riɛnde wei nyiëëk paan Athɔ̈ɔ̈c. We ca ke muɔ̈th arëët, rin ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we kɔc cï kɔc wedhie, ë kööl ë kënë yic. So, ke en ban lueel amï thök, të cɔl alɛɛc, en ke wɔ thïn, ku yuku biök Nhialic. So, yïn ca leec arëët, yïn ca leec arëët raan baai. Yïn ca leec, yïn bï kuny ë paanë. Yïn Gäräŋ Deŋ, rin cien ke yï cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɔlkï la gan kɔ̈k baba duaar rin piɛth, ka bï baai abï dhil määt kaŋdä. Amen. So, looi ye yak piɛth arëët. So, yïn ca leec. Ëmën cien wɔ mat paanë, ke ye yïn ë looi kë cït kënë. Tik acï riɛɛr, ke yïn ka naŋ riɛɛr. So, kë ca gam acäŋ ba ke kɔc ke bï man nïïm ë tuɔl ëkööl na cɔl kɔc ke dhïc. Ka luel kua bï tiŋdiɛ̈ bï riɔ̈ɔ̈k nɔm. But kë wɔ cï bɛ̈n kë wɔ paan, na kua cie man kuc ku paan Bor. Ë ciɛɛŋ ë ka buk bï dhil baai tënë ka bï lɔ bï cɔɔr rɔt tiŋdu ciɛɛŋ piɛth. Ë ye luɔ̈i yïn abï jɔu thok ala ka bï waan nɔm. Amen. En ke cök de ya de bɛ̈n cie wɔ bɛ̈n tënë. Amer Majaŋ Nhial ca tïŋ, we baai. Ku ke raan ë thany dɛn de, ku ë raan ë thany dɛn, ku na tɔ̈ ya, ke ka naŋ këthiin. Na ca yen tïŋ ka naŋ këthiin lë bï lueel ya de kënë. Ya na ye lueel ka ya thɔ̈c gɔ̈k. So na cï döŋ wei nhial, ke ka nhiaar bï naŋ këthiin bï lueel. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Shukran. Märken ke first class. Wai tak. Yen, wacë bɛ̈n thök. Ku mama Ŋɔk, mama Roda, wɛ̈t cï lɔ lueel tï. En ke wɛ̈t tään thïn. Amen. Adɛ̈ɛ̈n cï nyuc. Ka meth akën cɔɔl. Amen. Kënë tiŋ aliu. Mane, so, ë wɛ̈t piɛth. Yïn amɛda, yïn tɔ̈ ënë, ku yïn nyan kɛ̈ɛ̈da. So, wän muɔ̈th ke cuk bɛ̈i paandu. Paandu ya paan tɔ̈ yïn thïn. Yïn atiŋ paandït Athɔ̈c, ku yïn nyandït Kawajat. Paan cɔl Anyidi. Manë nyan kɔ̈k ër. So na ta baai tënë Nhialic ba nyuc piny guɛl nyuc wek. Amen. Ye man leth. Kan bï cɔl na ye thiëëk wën, e ca we tiit ba tuk mara thïn ku tääu rin ke thiëëk. Okay, okay. Wën en kë raan thiëëc kë Nhialic të, wɔ bɛ̈n ku mara të kɔc cï can kɔc cï ŋɛn yïn ke ɣaa kɔc ku wä nɔŋ special ciɛŋ wën Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r we ca ke leec. Taban, kë piɛth, kɔc aa jam wël aa ke lueel, kɔc cï dït bɛ bɛn lueel. Cɔl ba raan cɔl ë wun ë këdït yic thiɛɛr arëët. Acie bï lööm for granted. Wɔ cï ke value, ku baai acïn kɔn röt man thïn, so na cïn raan bɛ yök, ke nɔŋ raan cɔk acï bɔ̈ paande, ku luel kënë ke wun nyandiɛ̈, ë wun tiŋdiɛ̈, ke këdït gäi arëët, wäthii cɔl ɛn guɔ piɔ̈u miɛt arëët. Because aye ke lööm ka, acie ka thii ka cï raka, aye ke lööm for granted, but we feel so valued. Wɔ cï röt yök, wɔ cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë wɔ thiëëk ye arëët. Fa yen wek ca ke loor, kënë paande. Nyan thiin koor, but anyic cieŋ arëët. Yeah, so an man Athiëŋ, an tiŋ Athɔ̈c. Amen. Athɔ̈c jɔl tiŋ Baidït. Yes. Baidït an tiŋ Aŋakuɛi. Amen. So na bï kɔc ë kööl kan ke man Athiëŋ. Yeah, so wek ca ke lec, welcome panda. Thank you. Thank you. Ku Luala, ba jäl thɔn wun baai, yen ka bï jäl anyic tëden ben këde jäl wɛ̈ɛ̈t thïn. Ale. Yen ya bun man en bï wɔk. Yen wun wek kɔc Abagasi kedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë röŋ, ke cɔl piööc wek kɔckuɔ. Acïn du piny koor. Agut cï man na kuɛn en Bible yic ku luɛl, we de piööc, we bï ke luk luŋ ril, we luŋ dït arëët. Ka le kënë lëŋ le ku tɛ̈ɛ̈c akënde, ku lueel ye du piööc tɔ̈ luaakë. Acie du piööc tɔ̈ luaakë yï Bible ke lueel, ayï yïn yïn man meth. Yïn yïn raan dɛ, naŋ kë piɛth bën ba lɛ̈k raan ben nyiɛɛn ë piŋ apiɛth, ku le looi. Wɔ dhiɛ, wɔ ye du piööc. Cïn raan cï nɔŋ kɔc cath kën abun, wan muɔ̈th. Kë buk lɛ̈k yïn, aya lɛc. Ë lueel nhiaar kɔc kerou cï mama lueel, ke lueel jɔŋ nɔm. Tik acie riɛɛr ke moc liu, ku moc acie riɛɛr ke tik liu. Yïn cuk lec arëët ëköölë, acï Athiëŋ lɛ̈kï. Wɔ ca abun ke bɛ̈n abunda, gɔl ku piŋ. Yïn tök ku ka ca looi në ëköölë. Yen wɔ cï bɛ̈n. Yïn Athiëŋ, yïn cuk lec, yïn cï piɔ̈ɔ̈c. Piööc bï, yen ke dït. Yen ke dït, na cï kuɔ̈c piööc bï, ke nyïnydun yïn, yïn Nhialic, ë kuur acie dït. But piööc bï, bï yïn bï piɔ̈ɔ̈c, ya tɔ̈u ëlë, rɛ̈ɛ̈r ëlë, loi kënë. Yen ke piööc dït, të naŋ wɔ wadhie wɔ kɔc cäŋ tiɔp nɔm. Ë man thiɔ̈kë, yïn cï nyiɛɛi piɔ̈ɔ̈c. Yïn cï nyiɛɛi piɔ̈ɔ̈c, yen ka cïn ë paan ë yök. Ku kë piɛth ca looi, yïn cï rɔt thany ë Nhialic cin. Man ajäl kuc, yï dhiac yïn aluɛɛk man cïn jur ë paan. Kënë yen ka cä jäl nyic. But na yïn aluɛɛk, yï dhiac yïn kuany piööcdun wäär ë cök. Dhiac ke kuany cök, ë piööcdun. Ë kënë lueel, wan ŋuɔ̈th ënë jɔŋ nɔm. Tïŋ, lun ë lɔ gaac, yen bɛ rɔt looi chapen dhil nɔm. Nia yen ë lueel, kë piɛth cï guɛ̈ɛ̈rë, ku ka bï woi. Ku tɛ̈dë bï la tääu YouTube, ku ya clip thiin ë 30 minute, ë ka dït. Ka de tïŋ. So, lun ë paandu, ber bɛ kɔc lɔ cieŋ, ka luɛl ku na kë piɛth wäär. Kë piɛth wäär bï kɔc wäär kë. Ku lec apiɛth, Athiëŋ, kënë mony de cï guɔ̈i yɛnde. So, dhiac ke lɔ kuany cök, piööcdun ɣɔn, agut ba dhiɔp cï man ke diäär dït kë. Ku Nhialic abï kony. Na yï rɔt thiäär Nhialic, ke Nhialic alui guide. Yïn ca leec arëët. Kë yen ba looi, tiɛŋdu yen aya Athiëŋ. Kë tɔ̈ ke naŋ week, we wɛ̈t ke paan Kawaja, we bɛ gäu arëët yen ke mic ke la duɔ̈n. Kë ye we gäu arëët, ye ŋa lueel an lui, an loi wëu. Ke paan rëër yïn thïn, akɔɔr wëu. Ku paan cïn, ca jur Kenya akɔɔr wëu. Ku kuat, raan tuany, ku raan tɛ̈ɛ̈u ë thukul yic akɔɔr wëu. Ku mïthku akɔɔr wëu bï ke tääu ë thukul yic. Yen käk aa ka looi ke kedhie, ku tik akɔɔr yïn aya. Man yï mar, aa ka looi ke kedhie, yï ke mar kedhie. Man yï ke teek, bï naŋ kë ba bɛ looi runë, ku naŋ kë ba bɛ bɛ looi ke kudu. Man ë kënë yen ke lɛ̈k yïn dun ë gäu mɛnhkɛi, Can yen pinydanë, ee piny ye cieŋ ku ka dhiëëth thïn, cï man cï Yecu Kërtho wël lueel, lakë piny nɔm, ku dhiëëthkë piny nɔm. So yïn, yï rɔt dai wël, ku ba bɛ̈n, ku kuom töŋku, Nhialic abï puɔ̈l, ku yïn bï guɔ̈p pial, yïn bï töŋku abä kuem, ku Athiëŋ abï paande kɔ̈ɔ̈c, në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Lɛu diɛɛr. By the way, can bäk piŋ Gɛrɛŋ aye bɛ̈n, në wun thok ëbën, anɔŋ program bï ciɛth en thïn kënë kɔc ke diocese Bor, në ye but. Ku aye bɛ̈n, ku lɔ ku nyuc ë Lɛu diɛɛr. Alëk aye ya kudït, ku agɔu, ku abun Abraham, ke ka ye loor luaak. Nyan thiin, nyan ɛn, ë thaande cie raan ŋic en. Kɔc ke jɔ thiëc, "Nyïïr piɛth kuɔn jɔ col ë diëër, ya ŋa mɔ̈ŋ ë jɔ gërëŋ?" Ke wok ë jɔ dony amääth rel, Dorcas ŋa lëu kënë, ku kë jɔ tïŋ aya. So, amɛn, cɔk kor duɔc cuk ke lec arëët ë luɔi piɛth. Cï bɛ̈n tɔ̈ kënë wok apiɛth, ku wek kën kuöc nyuuth. A jɔku bɛ̈ny tënë, ke nïn wään ë jɔ lueel, paandan cɔl Lɛu diɛɛr. Ya thiëc, aman deŋ ye Lɛu diɛɛr ya kënë. Paandan cɔl Lɛu diɛɛr. Ka Lɛu diɛɛr akï cï jɔ bɛ̈n ken abun tënë. Amɛn cɔk rɔt acä bɛ̈n lɛ̈k Gɛrɛŋ wään luɛl, Gɛrɛŋ, Lɛu diɛɛr abï dhiɛl mɛ̈r baai. Amɛn yïn cuk loor rët, yï jɔ bɛ̈n, ke Lɛu diɛɛr kï jɔ bɛ̈n man. Man deŋ. Ku yïn Gɛrɛŋ aca piŋ ka cï kuur ke lueel. Amɛn, yen ka kën. Thank you, Omer Majak, wël cak lueel, wek kɔc jam bɛ̈n. Paandan cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wun nɔŋ kë cɔl integration. Raan ëbën bɛ̈n thïn, anɔŋ policy cɔl assimilation policy. Ee policy yï bɛ̈n, aca bɛ̈n ke, cak bɛ̈n ke nyan ë jur pei, ka buk le thïn cï man, mama mïndït wun, raan cï nyic nɔn ee nyan ë Bor. Ku dɛ̈ŋ rilic arëët, nyïïk ë Bor acie thoŋdɛn Bor acï ke pɔ̈l. Ku na bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka ye lɔ policy dan assimilation, ye wok lek ye ka wun ca tïŋ. Amen. Yen acu mum arëët madan, amiam yen wok, ke ka lueel wok. Raan ë cɔl man Athiëŋ ë Deŋ, Athiëŋ de Kuei. Mande. Mande de, Mande de Gargara. Garang Yeth. Deŋ de Yeth. Raan ë cɔl man Athiëŋ. Athiëŋ de Kuei Deŋ de Gak, e tiŋ de Wëndï. Raan ë cɔl man Akuny, man Akon, de Kon Akuel. E tiŋ de Wën ë Wɛlɛn. Aya. Jɔn a raan. Acɔl. Jɔ ŋuɔ̈n bï Bor. Në rin ke Wun ku Jɔŋ ënë je. Yen, by the way, të wään tɔ̈ Bor Town, three quarter. Wɛ̈t kuɔn thiëëk Bor Town, ke Abraham Aluk lui attest to that. Wïc thiëëk yï ke Bor, ke ka cuk thiaak Bor Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ca be luel Kakuma, ɣɔn tɔ̈ kɔc Kakuma, wok atɔ̈ në Bor ciɛl. Group 11, 13, 14, we Bor ëbën. Hallelujah. An cɔl Athiɛŋ, Athiɛŋ Biaar, an kɔc. An cɔl Abiaar, Biaar Ajuk, Ajuk Deŋ, an Abuɔdït, an Kol. Cɔl Atɔŋ, Madhor Puɔt, Athiɛŋ. An cɔl Adau, Dan Deŋ Dau, an Ayuɔl. Aye, raan töŋ wek jɔ. Na, an cä tïŋ thïn. Yïn ke man wal. No, aya ko kuat, cä na diäär thii ba ke cä cieŋ na. Gam rɔt wën ka cie raan de. Man Athiëŋ Deŋ Gäŋ Mabiɛ̈r. Ku rinkiɛ̈n ke dhiëth yen paanda cɔl Acol Kur Makel, an abï paan anɔ. Yes. Jɔ thiaak kɔn. Correct. Ë muk kɔn? Ee, yen we cuk ke luɔi welcome, we kamaan kuɔ. Ku we cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Wut acuk bil, we cak loor rin ke Bɛ̈nydït. Amen. We cak loor rin ke wut Aŋɔdït ku jɔl a rin ke paan Alɛŋ. Amen. Araan kääc tënë, rin cä bä ke dhuk piny. Atɔŋ Madhor Kuɔt, Mathuith, nyan Ayɛi Bor, an tiŋ paan Alɛŋ Thɔɔr. Amen. Paan Yuɔt. So, mony cï an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cɔl Kuir Bur Yuɔt. Paan Yuɔt. An ka jɔ nyin cur jëdë. So, Kuir kïn, ya cɔl ke husband jɔ. Can e cɔl Kuir. Cuer lueel yic. So, an cï piɔl ayum, an aka tïŋ ëköölë. Lual. So, Lual ë abundiɛ̈. Ë ye dupiönydiɛ̈, ku ber abundiɛ̈. So, alë ba lueel ke biɛn wɛ̈t Nhialic ca wek. Amen. Can ɣɔn yen wa Sunday, wa ke kuc wɛ̈t Nhialic. But wa ke la bɛ̈ny nïn, bu wa piɔ̈ɔ̈th. So, ala piɔ̈ɔ̈th yïn wek kööl can ca yï tïŋ. Ku wël ke ya ke lueel ake cïn wɔ ke kɔ̈ɔ̈c ëkööl, can anɔŋ kë tuc yic la yök baai, ka tak wën rɔt ke lueel Baibul. Can yïn piɔ̈u ba miɛt, na ca raan ba tïŋ, mɛnhdun ca bɛ̈n nhial, kïn mit piɔ̈u ye tënë tɔ̈ yen thïn. So, Kɔŋɔ̈ɔ̈r cie kuur ku bɛ̈ɛ̈r, ka yïk ë nhom pan en diäär. So, we wut Ajuk Pil, wɔ bï jɛk wɔ bɔ̈. Amen. Ama ye Bor ëbɛ̈n, ku wɔ bï jɛk wɔ la, ku wɔ ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r, can man nyin ka can tën cä nyin guɔ, an nyin Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Can wɔ ba bɛ̈n, ku lëu ku wac nyan duɔ̈n thïn. Amen. Ana cïn kë tök nya ye dhen, ke nya ku toc. Amen. Nyan duɔ̈n cie thök, nyan duɔ̈n yï cam apiɔ̈u piny. Kë ca lueel, we cak loor bɛ̈n cï piɔ̈u la yum. Ɛn Mathiëŋ ë tiŋ wëndiɛ̈, ɛn Marɔ̈ɔ̈r. An cie tiŋ thii man kääc an tën, an tök an ë wany. An tök an ë tiŋ dït. Ana bɔ̈ kënë diäär dït kan kääc nyin diɛ̈. Amen. Cara cak lueel ke thiaak wäär aköl kë ŋɛɛ të duïn cie ke thïn ca lueel an ë cɔl mama. Ka ca lë ba rɛɛc. Ya dääu tënë, ë tiɛɛŋ muɔc, ya ka ke ka diäär tuɔɔc kuɔ. So, why Marɔ̈ɔ̈r tënë? Ana ke Marɔ̈ɔ̈r ka bun yïn a dääu, yïn a thiëëc. Baai ka. Can yïn nyan wulëndiɛ̈, yïn ca kuany cök. Kë tɔ̈ ë nyan awalɛ, wa ya jiŋ tɔ̈. Mai tɔ̈ thok. Wa cï ba thiaak kuany tɔ̈. So ke nyan ke, alëu cök cieŋ, can ɛn ke bɛ̈n thïn alëu ke kuany yic. Amen. An kï yï raan cï bɛ̈n lɔ ka yï. Na cï bɛ̈n kuc cï kuɔc piööc, ka bä ku leer yïn thïn kënë. So yïn Athiëŋ, nyïïr ka ɣɛɛc Bor ama nyïïr ke Baidït. Alɔ ka buk karat. Röör ayuk ë tuic. Ku kën kɔc jɔt. Mony ba yï jɔt alala. Can aca kuat ëbɛ̈n, cï bɛ̈n paandu. Tik ku ba nyin geer, bï kaman bɛ̈n. Kë tueŋ aba dɔl, ku na ca thok thiaan, ke yïn ca thiɛɛc athiɛɛi wei. Can athiɛɛi ye loor dɔl, ba kaman loor, luɔr cï nyin ë loor, acie kë ba gam ke cuic. But ë luɔr cï nyin kaman du loor. So ke rɛ̈ŋ den ka ca thɔ̈n nïn, monydu ka. Ë mony ku dui tök, but mony diäär ke rɔt can tiŋ amuɔcdu nyan kuɔɔr. So wek kuɔɔr ëbɛ̈n, mony diäär ke rɔt cie jam yeth. Ë la jam ku lueel ŋɛ, anhiaar, ŋɛ anhiaar. But ë nyin ke rɔt riɛɛr piny, ba ya tiŋ kuan ëdï. Can mony acï bɛ̈i, ku ba ya la tiŋ kuan ëdï yïn ka be looi. So ba ya tiŋ kuat, ë ba kuat ba loor, ku ba ke ya loor bï na gun mɛ̈ɛ̈th ke. Cï man cïn yïn abun bɛ̈i ëköölë. Wala piɔ̈ɔ̈th yum. Ee kë piɛth ca lööny cï wɔ nyuɔ̈th Ajuk Pil. Kɔc ke kuc wɔɔk man a wɔ tïŋ. So wɔ cï yic thiɛɛk. Wek. Atok tok ku moc acuk ë kɔc. Am kë diɛt can can ku ë röör ka ɣeer. Tik acie bɛ̈n ku kɛn piny. Ku luel ke lɔ̈k gɔ̈ɔ̈r. Ee cï bɔ̈ mac ke woŋ. Ee bɛ̈i paandu. Can ë mɛnh la thiaak paanden. So yak dɔc bɛ̈n, na ca la tïtï, kï la bɛ̈n, bar woŋdun man ca mac piny bar bï nin. So acï kɔc tɛ̈ rin. Kɔk, ye ke jɔ pal piny amath ya. So mɛn ke raan ba cɔl, abun tɔ̈u tënë, mamada, man piath. Bï wɛ̈t alɛɛc bï lueel, ba yiën abun bɛ̈n, ku ba abun bï we jɔ thiɛɛi bï bɛ̈n, ku jɔ wɛ̈t alɛɛc jɔ lueel abun Abraham. So, mama man piath, yen ke dukuny mïth, Bishop Joseph Maker Ator, Bishop de Pacöŋ. Mama. Ku ka abun ya. Apath athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Sorry, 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 sorry. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Yen ë këpath arëëtic. Buk bɛ̈n akäl, ku ka cä bun cuk ke tïŋ akuluɛɛr. Ke yen ë tɛ̈n ë të jɔt ɣok röt thïn. Cök cä ke bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n aa cök kɔc ke nyaai ëbɛ̈n, ku athiɛɛida ëbɛ̈n wok kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ë cuk löŋ. Këpath arëëtic, ë bä këdun cä bï com bä tem. Ënë kë ye piath në kanitha yic, ku ë piath në bäi kua yiic ëya. Na cä pur ku thara, ke yen këdun ë cïn alɛ̈k. Ke yen ayök kanitha yic, në purdan thɛɛr wɛ̈ɛ̈r ë pur path arëëtic. Yïn ë rëër në kanitha yic ke nya, ke cïn nyankui cie looi ke ya lec. Ku na löŋ ke ye nyankui, ka thiɛɛi bï ya këdu. Yïn raan cï pööcë, ku yïn raan cï pɔ̈ɔ̈c. Akäl cï wo nhïïm mat ëtɛ̈ɛ̈n, Ka thiɛɛi athiëŋ, në kë cïn pɔ̈ɔ̈cden cïn ye pɔ̈ɔ̈c cïn e loor, ku ber bɛ̈n nyuɔ̈th wun miëthke. Man cï pɔ̈ɔ̈c ë kanitha yic, ee cieŋ apath, ee cieŋ ke riëëu muɔnyde, ku ee cieŋ ke riëëu paande aya. Ee duö, cän yen aŋic kënë Thara. Thara ee Abaram cɔl bänydiɛ̈. Yen na cie wun Deŋ të cïn e cɔl bänydiɛ̈, tɛk abun ë dï kë yï loor akäl. Abaram ë tök aa wo wodhia. Amen. Ku ka ca luɔɔr paan, ku yen athiɛɛi, bï lɔ ke yï. Agut cï yɛn ɣɔn, wun miëth ye yök aa kanitha yic, ë cï la yök bec. Na nɛŋ athɛɛk can ë bɛ̈n ë ciëëŋ mënë, ke ke pɔ̈ɔ̈c ya, ku kë tiëŋ ye guɔ̈p, ë na në ya cɔl bänydiɛ̈ mɛn. Amen. Ka yen, ku Akërëthändo ya ke ke nyoth aa, ke ya cï le nyoth në kackɛn. Ka yen Nhialicda apath ku ë ku riëëu. Ana cuk bɛ̈n në bäi kua yiic, ke wok aa riɔ̈ɔ̈k Nhialicda cï gäm cïn e gam. Amen. Ke yen, ke wek aca ke loor, ku yɛn na lɔ ayök Bor ya, ke ɛn ee dhiɔm Bor. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Nyan yen ka ca yiëk Awulian. Ke yen ë jɔ kuc na ca lɔ. Na ca lɔ wɛ̈tdä, ke yen kueer ban jäl athïn abï jäl anyuɔ̈th. Diŋ Makaratot, aa kek aa riɛn cie kaar. Ku wël leec wek kɔc ë paan, pan ë cɔl Nyayo. Ɛn rɔt bɔ̈ ka ye kaman. Ku Kuɔl Ayum arëët, ë luɔi cït kë luɔi ke, luɔi cït kë luɔi rɔt ke cï thutui man kë luɔi ke tɛ̈n. Akäc kan yök ke kɔc wën ke kɔc bɛ̈ɛ̈i yiic, tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i wääc, ë röt cɔɔl abïk dhil mat ëtök. Acïn ke jɔl thoŋ de Jiëëŋ cï kɔ̈k kuɔl. Ala puɔ̈u yïm arëët në kë can wɔ bɛ tïŋ ëköölë, kööl wɛ̈ɛ̈r wɔ acï kan mat pan tui. Në ye kööl wɔ acï bɛ bɛ̈n mat tɛ̈n. Ku can Bɛ̈nydït aca leec arëët. Amen. Man cït kan bï a dhiac ke tɔ̈ Jiëëŋ. Amen. Acie liu. Thank you. Kë tueŋ ë kɔn aa lɛc, kɔc tɔ̈ tɛ̈n acie wun tök. Cï bï cɔk ke guɔ cɔk ke jam röt acie wun tök. Arɛ̈ɛ̈r ye Bor, na ye wok tɛ̈n, ke yeku la nɔm Bor tom ku Bor aya nueen. Ëmɛn, ke kënë kɔɔr Nhialic, ë bï Jiëëŋ bï nhom mat, ku bï ya tök. Bï cïn